Okay, game to na ta mga kabubordsa sa ato ang undercard bakbakan diri sa Barangay Bunga, Toledo City. Dipildi ang team Naga. Ini game to na, service ni Roni. Jack. Liha. Diso. Bang! Kakusog sa tira. Jurim, grabe gihurot ang kusog eh. Igual zero pa servisyo Jurim. Ayan Jurim, pidakdak bang! Loh, buhi ba? Bang! Ipaw sa William. Bang! Dito ka. Waga. Kung pang William, maldito ka ha. Push guys Jurim eh. Igual zero pa sa tong game to ha. Igual zero pa. Wala, naningog na ang mga baki skillin. Kumbati ka doon, 50-50 match up ni. Overhead. Inside. Kontos. 1-0. Ini para dos. Servisyo William. William maging overhead. Pasok na naman. 2-0. 2-0. Servisyo William. Out ball. 2-0. Bola sa Team Mingla. Shout out ni Busyol Kanyasa. Taraw. Shout out sa ato ang organizer diri si Konsehal Jobert para diri skilled. O gato promoter gadua si William Mubiris. Diso on the attack. Sagkang ni William. Overhead ni Jorim. Out. Shout out sa di Unad. Dire ha. Unad nila ni Kulot. Minatinda sila tamasok dire. La Diso. Bang! Target William. Di Usbag. Target Diso. Isay viewhan na gay. Yan lang ba ang kaya mo, William? Sabi ni Diso. Bugoy ni Diso. 2-0 ha. Servisyo Jack. Diso. Oh, bagno sirdi. Counter sab. William. Bang! Out ball. Diso throw it away. Side out. 2-0 lang yapon pabor sa City of Naga. Atong game to. Jorim to William. Bang! Kuha pa. Dara. Kuha lagi yapon. Kirima inyo. Usgay. 3-0 na. 3-0. Wala. Shout out di Karabaw ha. Wala kaya Jorim. Win. 4-0 na. 4-0. Iyay, gahilog na. Bang! Sa kuha tira pero kuha. Bang! Kontos. 5-0. Servisyo Ernie. Jack. William. Change court. 6-0. Gisuruhan ang nakadaog sa game 1. Gustong ubaos ang Team City of Naga. This halftime is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricel Anthony Chicharon and Delicacy Store o ang kan-anan ni Maria. Naimutang nga diha sa Kansung Talisay City o ang Arnoco Disco Mobile. Basta Disco Arnoco. Buto-buto ang inyong dugan sa Mukusong Kabaw. Kuana. Bang! William! Kumbati sakto.
Kinsay mulog nga ani. Ay William mo nakahikayon. Pagkuwag yapon. Overhead. Awe. 6-0. Minglanillas ball. Here comes Jorim. Win. Ono. 6. Servisyo Jorim para dus. Out ball again si Erne Basalan. Dos size. Aray ko. Ronnie. Easy ball. Panaggang lang sa diri. Pana? Mundak na si Erne. Bang, tirahan mo yung kilid. Gusto paksito ng kilid. Erne. Nag-atensyon nila. Gid-divert na nila speaker ni Erne Atira. Kapuko sila diri pikas. Bright nga bata. Batang Bright taga Sutton City. Nagatawa Pangdan Sutton Pangdan. Bang! Ano? City. Kini para utso. William, bang gidang. Kuha gayapon. Ronnie. Goal too strong for Ronnie. Minglanillas ball. Diso to serve. William. Bang! Ito sa inyo. Paksit at Bilbil. 3 City. 4.3 in favor of Team City of Naga. Game to. Undercard bakbakan. Bunga. Toledo City. Nagkaputukan na mga birds. Jorim. Easy bola muna. Erne. Defending Team City of Naga. Pero sumablay. 4 City na mga birds. 4 City. Diso, serving. Gilotsan sila sa servisyong Diso. Cinco City. The lead is cut down to 2. Servisyo Diso. Diso on the attack. Short. Nagas ball. Wala dia. Bila si Jimboy. Ya. Happy fiesta dire sa Barangay Bunga Toledo City this coming Wednesday. April 22. Namungot as William. 3-shot competition ni William. Kuha pa. Bago sa nito. Bang! Bali. Side out. City 5 atong score. City 5. Okay, servisyo Jack Diamond Julian. Erne. Jack again. Pukot, sanggo. City 5, bola sa team na City of Naga. Servisyo Erne. William Oberes. Bang! Dali nakatagak ni Jory boy. Servisyo Jorim. Win. Sai City. 1 point ball game in favor of Team City of Naga.
Servisyo. Jorim. Sa ni. Pundakan sila diso. Iway ang depensa eh. Igualis City na, Igualis City. Asok na naman. Team City of Naga is bleeding. They must stop this one. Jorim piling points. Ay! Grabe ha yung Jorim. Gahig servisyo ni Bata Ada. Nueva City. Last 3. Delikado madakdag ang Team City of Naga. Ugwa sila panangga ng servisyo ha. Araw. Sustan-aw lang depensa mga birds. G's last 2 na mga birds ang team Mingla. Herne. Out ball. 11 for the win. Para champion na ang team Mingla sa atong undercard. Kung manaog ni sa team Mingla, sila atong champion na sa atong undercard diri sa Barangay Bunga. Servisyo Jorim. Champion yun mga birds. Congrats to Dax ang Team City of Naga. Congrats Jorim Jack og ni Diso. Congrats Team Mingla. Okay, coming up main event, bakbakan.